World Environment Day, mane la pilo po, Sumindar Barmon arni, dak nelitum Rasinja aklam alongsi talon pon-iklo. Lasi pamu pen nelitum dak plantation drive ta nelitum klem pon-iklo. Lapen thengpi arong ta ron pon-iklo, dak public atum aphan. Lasi nelitum aningkanvang ta pati pon-ik bomlo, chuning ta patilo, pining ta pati-iklo. Lake World Environment Day ke nelitum pini le kechengsi pu kalilo. Since 1972 aningkan pensi officially aningkanvang ta nangpati bom bang-ik bomlo. Lasi pining le thotap nelitum dak Rasinja aklam along ke dak ke kenangsot pu mathasi pining abang daksi nelitum deng pon-iklo. Lasi alanglitum KCS dak ke kelangjun alanglitum president ta nangchetongdun-iklo. Lapen Diphu pen alangtum Karbi Farmer Association alangtum ta nangchetongdun-iklo. Lasi alanglitum aphan ta neli ahin pen choro-iklo, alanglitum pini laso ajaimek along nangcherapdun thek apot. Lasi kadokave aphan ta Happy World Environment Day 2026. Lasi neli lamthe arju-iklo. Pi pi athengpi arong lo sir kepon ke? Pini nelitum ke dak Bokul arong do-iklo, lapen pilo Bokul la Krishnachura, Jolphai, tall planting arong ta do-iklo, arong ta mepikpiklo, jo ekdom thepikpiklo. Mahanim. Mahanim arong ta do-iklo. Lasi dak nelitum ke sop ta ning arong lo. Sir, lasi pini abang ke. Sir, nanglitum pen thengpi arong ke-iji aphan kachesik do ma plantation aphan? Plantation mane pini pensi nelitum kechenglo. Ta mane Ek Ped Maa Ke Naam pu laso program hedi 5 June to up to 17 September an. Lasi neli ahin pen solangdo arat aphan choningri ke lapu-iklo je nelitum along sufficient non ta thengpi arong do-ikpiklang. Lasi arong tin club atum le punoi, mame individual jongsi thengpi arong iji pute nanglitum vang-iknoi, dorkhasto nangpinoi, anytime tame nelitum nangpi-ik. Sufficient up to 17 September an ke Ek Ped Maa Ke Naam pu so program pen anuttin ta thengpi arong ik nang, lapen protection ta chelang nangpo, edet pen nelitum chelang nang, edet labang chokchedet. Athema nelitum ta laso thengpi arong nursery keklem kosto. Lasi la jontu jonwar ketel pen problem pen abang ilitum protection pi thek ason te mesen to. Lasi non nelitum KCS atum aphan ta choningri-iklo je athengpi arong mepikpiklo, lasi success vek pusi nelitum akhai-iklo. Dokmoka Rasinja aklamot World Environment Day আজি আমি সংগঠন পৰা লৈ কায়া আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ডকমকা ৰেঞ্জ আৰু KCS, KLA আৰু বা চামগুৰিলাংচ' ব্লক ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু PHE department গোটেইবিলাক কলাবৰেট কৰি আজি আমি এই উৎসৱ বা আমাৰ এই গছ ৰোপণ ৱৰ্ল্ড এনভাইৰনমেণ্ট ডে'ত আমি আপোনালোকৰ মাধ্যমত আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমি খালি গছ খালি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে খালি প্ৰটেকশ্যন কৰিব এইটো নহয়, আমাৰ চবৰে দায়িত্ব আছে যে যিমান সংগঠন বুলিও নহয়, গোটেই যিমান পাব্লিক আছে আমি গছটো ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰিব লাগিব। কাৰণ আমি গছ নথকাৰ কাৰণে আমি বহুত, কি কয়, টাইম মতে আমাৰ বৰষুণ নিদিয়া হৈ আছে আৰু প্ৰকৃতত বহুত পলিউশ্যন হৈ আছে। আৰু এইবিলাক বিষয়ত ৰক্ষা পাবলৈ হ'লে আমি চবৰে, আমাৰ গোটেই যিমান ইয়াতে আছে পাব্লিকবিলাকৰ বা সংগঠন বা ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকৰ চবৰে দায়িত্ব আছে যে আমি প্ৰত্যেকজনে আজি এই ভাল দিনত আমি চবেই মিনিমাম হ'লেও 10টা, 10খন 10খনকৈ বস্তু ৰুব লাগে বুলি মই আপোনাৰ মাধ্যমত জনাইছোঁ।